við sem sagt áttum fyrir 2 börn og reyndum í svolítið tíma að verða ólétt af 3. barninu okkar. Það gekk svona pínu brösulega hjá okkur. Ég missti þegar ég var gengin 9 vikur fyrst. Svo fékk ég loksins jákvætt af frest okkar og þetta var sumar 2017. Það var rosa mikið gleði og tillökkun hjá okkur öllum. Þá náttúrulega eru börnin okkar orðið það gömul og þau hafa alveg vita á því og hvað er í gangi og voru rosalega spennt. Elsti strákurinn okkar var 7 ára, stelpan 5 ára. Og það bara gengur allt ótrúlega vel. Mér leið ótrúlega vel líkamlega. Ég var í mjög krefjandi vinnu og var dugleg að hreyfa mig og var einhvern veginn bara svo ofsalega tilbúin að koma loksins með 3. barni. Og nú var ég komin í fasta vinnu og ég ætlaði svo mikið að fá að njóta þess að vera í fæðingarorlofi með síðasta barnið. Og svo sem sagt mánudaginn 13. nóvember þá átti ég tíma í 20 vikna sónarskoðun. Nema hvað þá er eitthvað lítið hreyfingar. Og ég svona missi út mig, bíddu, hvað, eru menn bara sofandi hér? Og þá segir ljósmóðirin bara, því miður, þá er bara ekkert líf hér inni. Og það, við meðtókum ekki alveg hvað hún sagði, eða hvað hún meinti. Og og ég alveg, veitu hvað meinarðu? Og þá endurtekur hún bara, því miður, það er bara ekkert líf hér inni. Og ég þarf að fara að ná í aðra ljósmóður til að staðfesta. Og við erum svolítið skilin eftir bara með þessi orð þarna inni, bara 2. Og það er einhvern veginn bara eins og, hvað maður segja, heimurinn bara hrynur. Þegar maður meðtekur þetta, það sem er verið að segja. Orðið liggja bara einhvern veginn eftir í loftinu inn í herberginu, sko. Og þá sem sagt kom í ljós að litli strákurinn okkar var látinn og búinn að vera það líklegast í einhvern tíma. En alltaf fann ég hreyfingar af því að þau eru það lítil á þessum tíma að meltingin hjálpar til við að leyfa mömmunni að finna fyrir að það er einhver þarna inni. Ég var ekki sett af stað fyrir 2 dögum seinna. Þá kom ég inn, þetta gerist á mánudegi og ég kem inn í fæðingu á miðvikudegi. Og byrja þá að fá töflur til að setja af stað fæðinguna. Og ég var rosa lengi að fara af stað. Kem inn 9 og ég byrja ekki að fá almennilega hríðar fyrir en bara 6 kvöldið eða eitthvað svoleiðis. Og ætlaði svoleiðis að harka þessar hríðar af mér, sko. Af því þetta væri nú, ég veit ekki af hverju ég var búin að bíta í mig, en bara ég ætlaði einhvern veginn að finna fyrir öllu bara. Við ætlum að gera þetta saman og bara, taka á móti honum þannig. En þetta var það vont að ég bara beðið öll verkjalyf sem þeir átti. Þannig að ég var sprautuð niður 2 held ég. Og hann kom ekki fyrir seint nóttina, klukkan 3. Og þá ákvað hann að mæta þegar ég var sofandi eiginlega, hann vakti mig. En hann var alveg heilbrigður, það var allt í lagi með hann. En hann var náttúrulega búinn að vera látinn í smá tíma. Þannig að ég vildi ekki að börnin myndi koma og sjá hann, kveðja. En já, hann var bara dásamlegur, fullkominn með 10 fingur og 10 tær. Og það var svo mikið nostra við okkur og hann, það var búið að gera allt svo fallegt. Og krakkarnir voru búin að perla fyrir hann mynd sem hann fékk að fara með honum í kistuna. Og það var einhvern veginn svo vel að halda utan um allt og okkur. Það var ótrúlega gott líka að finna að þetta er ekki svona eins og eftir hinar fæðingarnar. Við þurfum að útskrifa þig fyrir 4 af því að það er komin ný vakt, sko. Ég fikk alveg að vera sem ég vildi. Það er virkilega vel á þessu staði, sko, fyrir mér. Þannig að það var bara, já, mjög gott. Það kom félagsráðgjafi að tala við mig og fór í gegnum allt fæðingarorlofsferlið, hvernig ég gæti snúið mér í því. Það kom prestur, hann stóð algjörlega upp úr. Hann einhvern veginn gaf mér þannig ráð sem að ég ekki geti undirbúið sjálf eftir þetta allt saman.
Þú veist, hann var að segja við mig bara fólk eftir að segja þetta við þig og það er meina þetta en það kemur svona út. Bara vertu undir það búin og ég eitthvað, ok. Og svo, þú veist, þegar ég var komin út í lífið aftur eftir þetta, þá gerast nákvæmlega þessi hlutir. Ég sér að Vigfúsbjarni var búinn að vara mig við þessu. Og ég tek þetta á kassan, þú veist. Það er svo ótrúlega magna hvað þetta gaf mér, svona, hvað segir maður, verkfæri bara. Að takast á þetta ferðlega, því þetta er uppskrift sem er ekki neitt í bók. Það er ekkert sem einhver segir sem að læta þau líða betur. Það er bara að vera til staðar og bara hlusta og faðma og gefa mér að borða og leika við börnin mín. Það er ekkert sem þú segir sem að lagar hjartasárið, sko. Maður sér ekki hvernig lífi eigi að halda áfram eftir þetta. Þú veist, að fæða andvana barn. Þetta er, ég veit það ekki, þú veist, ég held að engin móðir vilji nokkuð tímann upplifa þetta. Og allir svona draumarnir og allt sem maður búinn að hlakka til að gera. Og fyrir utan náttúrulega börnin, hvað þetta er sárt fyrir börnin. Að einhvern veginn býtu, dó hann? Og af hverju dó hann? Og þú veist, að þurfa að fara gegnum þetta aftur sem að mér reyndar finnst mjög gott að ræða þetta. Því það hjálpa manni alveg að tala um þetta við alla sem vilja heyra. Það sem er sárast í þessu, það er þegar fólk talar í kringum þetta og vill ekki tala um þetta. Af því það heldur að það sé að særa mig, en það er akkurat öfugt. Af því að fólk, svona, ég finna það að sniðganga eins og heitan graut, að ræða svona hluti að þá upplifir maður líka, þú veist, að fólk viðurkenni ekki að þetta gerðist einhvern veginn. Þú veist, það var lítill strákurinn sem fæddist. Hann átti að vera hluti af okkur, hann fékk það ekki. Þú veist, ekki minnast hans, skilurðu. Það sem hjálpaði mér mjög mikið, það var að prjóna. Ég missi hans að setja í nóvember og ég held ég hafi prjónað á alla sem ég þekkti nánast eftir þetta. Og presturinn talaði mitt að það væri svona ákveðin sorgarúrvinnsla, bara að prjóna frá sér allt vitt. Og svo fór ég að hlaupa. Af því þegar ég er ófrísk þá fæ ég svo mikla grindaglynun alltaf, ég get ekki hreyft mig. Þannig að ég fór að stunda hlaup svolítið eftir þetta og það er svakalega mikil heilun líka fólkin í því. Þannig að ég fer reglulega í sveitina mína, þar sem við eigum hús, afskekt hús og fer út að hlaupa og prjóna og gera ekkert annað. Og það er svona minn tími til þess að fylla á bara tankinn eftir svona, núllstilla mig svolítið. Og það hjálpar alveg rosalega mikið og líka að tala um þetta. Þú veist, ég á yndislegar vinkonur sem að nenna að hlusta á mig og vilja tala um þetta. Það hjálpar alveg ótrúlega mikið. Og kannski líka skapa hefðir og venjur að svona, taka hann með í daglega hluti hjá fjölskyldunni. Þú veist, hann fæðist 16. nóvember, við kveikjum alltaf jóluljósin 16. nóvember. Þá setjum við upp öll jóluljós, kveikjum á ljósum og við fáum okkur alltaf köku. Og þú veist, alls konar svona. Og ræðum hann reglulega, sérstaklega börnin, sko. Þau eru með þá kenningu að hann hafi ætlað að vera í fimleikum og naflastrengurum var fyrir fimleikastrá. Þannig að þú veist, þetta er búið að ræða síðan þau voru 5 og 7 ára, sko. Þetta er alveg upp á borðum. Ég held að sé líka mikilvægt að leyfa þeim að, þú veist, vita og leyfa þeim að vera með í umræðinni, taka þátt í þessu. Þetta er virkilega lífsmarkandi reynsla, sko. Og maður verður kannski svona bara meira auðmjúkur og hræddur líka. Þú veist, maður veit að það getur allt gerst í þessu. Og maður knúsar börnin síns kannski aðeins fastar og lengur eftir svona. Það er ekki að hengja sig upp á einhverju litlu hluta sem skiptir ekki máli, sko.